Muli bwanja Malawi nonse kwina kulikonse kumene mukutionera takulandirani lero pa Shamiona Narrates. So mtsiku la lero video imene tabwera nayo lero ndiyo khuza kodi mungampange bwanji mwana wanu kukhala genius, kukhala mwanayo wanzeru, chimwana choti chikamabwera ku school ndi grades kumanyadira ikakwana nthawi yotsekera inu kumathamangira kumene kuchokera mwachangu chifukwa muzoti mwana wanu akakhala number 1 kapena number 2. So anthu ambiri amayesa ngati nzeru kawiri ndizoyamwira. Of course nzeru zina zimakhala zoyamwira, komano nzeru ndi zinthu kuti timamanga ngati nyumba step by step, and zimangochitika kuti anthu ambiri amakhala zokuti akukula nazo or else zikubwera kumene akukhalira makomo mwawo, komano mwina sakudziwa kuti zikuchitika izi chifukwa cha izi. Komano pamakhala ma behaviors ena ake amene amapangisa kuti mwana uja akhale wachani wanzeru. So topic yathu lero tayigawa patatu. Kodi kuchokera ku primary kuchokera ku nursery kufika ku primary kenako kufika ku secondary, mose muja ndi ma stages amene ali crucial kuti mwana wanu akhale ndi nzeru. So tiyambe pamene mwana ali ku nursery. Nthawi imene jayi it's around mwana ali ndi chaka chimodzi to 5 years or 4 years depending ni mmene makupita mwana ndi standard 1 nthawi iyo. Komano nthawi imene jayi ubongo umakhala ngati simenti amene ali onyowa, okuti kaungo kundisa kachala chonchi chidindo chimene chizakhala mpaka kalekale. So ndi nthawi yokuti makolo mumafunika mukhale ndi chero and muzone sense amene zikukhalira kwa mwana wanu. So and apapo point yanga yamba ikhala yokuti anaja muzayankhulira kwambiri, kumayankhula kwambiri osati kwakalipira koma kumayankhula. Mwana kamufuna mumpase china chake musamayankhule sunanu ngati mwana, muziyankhula ngati munthu wabwino bwino chifukwa mukufuna kuti mwana uja azayankhule ngati mmene muyankhulira inu. Wasati kuti mene amapangira ayapa muze ni phala and kamukunjesa phala kamukunjesa sima musangoti nsima muzimuuza mwana uja kuti ego bwera uje nsima yandi omwe kuti andi zimaoneka ngati za simple komano zimene mukutchula zonse zija zimasiya timamaki mwa mwana wanu. Point yachiwiri ngati mmakwanisa kuwerenga kapena ngati muli ndi nthano zina zake mwana uja muzimuuza tsiku ndi tsiku, kaya kwa 2 minutes yokha kaya kwa 1 minute, zimene zijazi zimaoneka ngati za simple komano mwana uja amakhala akuphunzira language, vocabulary imakhala ikubwera motumu. And chinthu chachiwiri chokuti mwana uja muzisewera naye timagemu tinatake koma timagemu tizikhala ta purpose kuti mwana uja aziziwa kena kake. There are a lot of things, kuli zinthu zambiri, kuli coloring books timabuku tija timene ana amapenda kuti azilondola oje mitundu, kaya timapazo kuti azilowesa timablock kuti apange china chake. Zimene zijazi zimakhala zikumpanga mwana uja kuti akhale mwana wa smart, mwana wa nzeru. Chinthu china chokuti pa nthawi imene jayi screen ikhale limited. Si nthawi ina iliyonse imene mwana mungangomusiya pa screen kuti azionera zimene zija. Nthawi imene jayi muziyika screen ija kukhala ya limited. Nthawi imene mwana angaonere screen ikhale nthawi imene angaonere screen. Nthawi imene mufuna zoti mwana yapume I think apume. Osati maximum pa tsiku izikhala 1 hour mwana kuonera screen. And muzapanga notice kuti tiana tanzeru timene tingolekeza zoti ka primary no kucha muzatifufuze timakhala zoti ana tija kuti ikangokwana 6 o'clock atiuza kuti musiye kuonera screen apange zina kaya akagone. Chinthu china speak positive, muziyankhula zinthu zabwino kwa mwana wanu osamayankhula zinthu zoyipa kwa mwana wanu. Zimene mayankhula zija zimakhala tati ubongo nthawi imene jamakhala ulingatika simenti kamene kali konyowa, ndeno ukagunda umasiya maki kaulika kathabu aka ndekuti fingerprint imasala pamene pachapo. Nengati mwana wanu wakhala akumva zinthu zosakhala bwino amayankhula nazo zimene zija, komano ngati wakhala akumva nice things, akumva zinthu zabwino, zimene zijazi zimakhala zimuja mu ubongomu. Segment number 2 pamene mwana ali primary, usually kumalawi kunoko it's from 6 years to 13 years, and stage imene iyi imene khalidwe limapangidwa kuti uyu azakhala khalidwe lake lakutira kuti zimaoneka nthawi imene jayi. Chinthu choyambirira mumpange mwana uja kuti kuwerenga chikhale chinthu cha normal. Even timabuku take toti sita ku school kaya timabuku ta history kaya timabuku ta zipembedzo kaya tachani, komano I would say that nthawi imene jayi reading ikhale chinthu cha normal kwa mwana uja kuti akazafika stage ina yake zisamaza vute zinthu zija. And chinthu chachiwiri ikhale consistent study time. Mwana uja
aziwerenga pafupi osati lero kuwerenga wiki nawerenga kamozi kuja mazalenga kawi no zikale zoti ka pamene standard 2 muja kuti ka amawerenga 30 minutes yoka, it's enough kwa mwana wa standard 2 ka mwana wa standard 1 kani 10 minutes yoka kani 20 minutes yoka kuti zimene amawerenga amawerenga daily, that behavior grows. Kodi tu anthu ena afe zimatifuta mbuyo mwifanya kuti ku primary kwa atu sitina kuziwe kuwerenga kupita ku secondary kaji mozi ndezitafika kwinaku zinthu zimakhala zotifuta komano ana anu asazakale ngati ife, ana anu zizakale zima genius. Chinthu chachitatu kumamuyamikira mwana, effort inali semina wachita kumamuyamikira kumampasa kaliwadi kena kake mwana akuza lundo kalimba miliseremo ngati wakhoza bwino mwana uja mpase nikena kake kamumuza kuluka khoza bwino ana makhala mundikulire mfuti mundikulire chanchani mumuza pepa chauka khoza bwino nzakukulira mfuti akakhoza bwino muja nzangulireni mfuti. That's a motivation. Zimampanga motivate mwana uja osamangoti ndimakunyadira mwana wanga makhoza bwino and chinthu china chachi number 4 mwana uja muzimusiya kuti ma decision ena ake ang'ono osati ma decision akulu ena ake ang'ono azipanga yekha. Akakufusani kuti apa ndifuna chakuti ichi ndichi ndisankhe chane ta mai ka adati ka ndandani muzimuza kuti tasankha wekha koma munzo tasankha wekha. That behavior makes them smart chifukwa akamakula and my decision ajaga makazi kuti ndakulu it's easier for them to manage because sizikhala ngati zachilendo inu mukudziwa. Komanso chinthu china chimene panova mu nyanga social media iyi mafoni ali paliponse ma gadgets paliponse muziyapanga monitor ana aja zimene akuonera akakhala pa phone akakhala kandi pa laptop ka muli computer ground nyumbamo ka muli chani chilichonse muziyapanga monitor. It's either makatuni kandi mafilimu zimene akuonera zija zimapanga shape ana and akakhala ana ang'ono kuti standard 4 mpaka standard 1 mpaka standard 4 mwina at least ngati akuonera makatuni azikhala makatuni aja okuza masamu okuza physics muzonesesa mmene muja mmakhala hidden content yoti simungathe kuyidziwa ndi zimene akuonera ana anu aja siku lina lake mutha kukhala kukono ta chinthu ichi andi muzonanso ndi diso lachitatu osamangona ndi maso awiri. Kodi zimene akuonera mwana wangazi zikufuna zimthandize chani and zikufuna zinene kuti chani. So the third segment imene mwana ali ku secondary and this stage is tough kwambiri chifukwa chokuti mwana uja he's a teenager now, ndi mwana wokuti wakula peer pressure mafoni ma emotion ena tizibwezi it's a stage yokuti mwana uja mumuyang'anisise and chinthu choyambirira chokuti mumuthandize mwana uja kuti akhale ndi discipline. Kamumuthandizira kaya mumusiya yekha mumuze kuti alembe timetable yake akupita ku school kandi ali ku boarding chifukwa ngakhale mwana ali ku boarding musamangoti ndasira kumene kuti nanunso muzikhale nthawi yompanga monitor mwana wanuja ndengakali pakhomo ingati ili timetable mpangire timetable kaamatani mamawawo kaamatani komano pakhale ka timetable kena ikoti azipanga structure amati smartness it's time management. Pamene mwana uja ali ndi discipline mwana uja so nzeru chinthu chachiwiri mumpase ka study zone kena kake izikhala zone yokuti akafikapo pamene popo aziziwa kuti I'm here for purpose and zimabweresa katima kaja ka purpose kokuti oloita khala ngati kuti ali kuntchito munthu umakhala ndi mtima uja udziwa kuti I think kumene ndabwera kuno ndi kuntchito chimene ndifuna ndipange ndi chakuti so ka behavior kamene kajaka mtima kayamba mwana uja ali wang'ono. Chinthu chachitatu nthawi zina zake after mwina miyezi yamchani kumawafunsa za sokolo zimapasa direction mwana aziziwa kumene akulowera. Achina I want to be an accountant omwe aja amapasa china chake sense ina yake chifukwa chokuti chati mwana awuza kuti afuna zakhale doctor ndiye mmamuza uzilimbikira tu physics uzilimbikira tu chemistry uzilimbikira tu biology uzilimbikira tu masamu. It gives him or her kena kake kokuti I think ngakhala ku school kujenga ndofuna ndizakhale doctor maths aja I should be attentive mwina ndizikhala usirious kakuposa zinazi I think my vision is aligned with this is ndizibanga so zimapasa anaja nzeru zina zake. Chinthu china chimene makolo amene chimavuta kwambiri ndi wapanga over control ana momwe wapanga support. Sinthawi zonse
mwana angakhale chimene inu mukufuna. Sinditanthauza kuti kuti asiye school komano mbali ya school yomweja inu munthu akamafunisa kuti mwana wanu akhale doctor komano it's contrary ndi muna environment imene wakulira mbuyo sizingathe kuti akhale doctor. Chimene chikufunika paipo chokuti mwina mwana wanu uja kaya tinganene kuti it can be better atakhala mphunzitsi kaya atakapanga journalism and ma other arts programs. Zimene zijazi makolo zimavuta ngati afuna zoti mwana wanga akhale doctor amafunisa kuti chikhale chimenechi komano this is not the reality. Ndezimapeza zoti anaja kuwakakamiza zinthu sangakwanise then apeza kuti akulephera kumene kuchako mwaluza zonsetu. Chachitika ndi chani? Number 5, muzikhala involved pa moyo wa mwana wanu. Mwana akachoka kukhomo normally timene zokuti ali m'manja mwa aphunzitsi komano most of the teachers ali kumene kuchako kukaphunzitsa ndi aziphunzitsa okha amene amakhala achikonda amene amapanga track ana kuti I think ndizoona ana ma behaviors awo ndizoona ana amene akuyendera chanichani zimene zozo. It's not every teacher amene amakwanisa kupanga zimene ziyo and ngati akhala pa aphunzitsi amakhala ndi ana special sangakwanise kumamuyang'ana mwana wina aliyense ndi chidwi ngati kholo then you should be involved. Nthawi inake pakati patire muzitha kupita ku school kuja mukayankhulana ndi aphunzitsi. Nthawi inake olo kunyumba konkuja muzitha kumuyitanitsa mwana wanu uja abweretse makope mumpange assess mumfunse kuti maphunziro azitizo kope kuti mukuyendera pati buku la form 2 la form 3 mukuyendera pati and zimene mwaphunzirazi kodi izi atabwera mayesolero ungakwanise kena kumulangiza pamene pajapa. That means you are getting involved. Osati mumenye kaya muda nthawi inake basi mwana wanu uja ndi mwana wanu amene ujayi and zimangochitika kuti timapanga invest mwana. Of course it's normal to invest mwana chifukwa normally ngati mwana wanu mwamkuza bwino ndiye mwayo samazakhala kugwira mikono. Ngati mwamkuza mwana wanu mosakhala bwino mopusa chimazakhaso chiphinjo pamene wakula nde tizikhala involved panathu. Chinthu chomalizira don't normalize laziness. Musatsekerere mwana wanu akakhala waulesi. Ngati mufuna mwana wanu azizuka 5 o'clock akazuka 5 o'clock azipanga zakuti inuwe muzikhala munthu ambiri wapanga monitor and you can't monitor every day komano you have 3 days pamwezi paja kuti muzipange evaluate. Mwina aziyiwalaso naye akayiwala muja muziona no matruka lights yake amwana uja kuti ayo nawo zozuka 5 o'clock kodi ukuzuka 5 o'clock kodi sina kulala mumeneko chikufuta ndi chani. Muuze ni bwino abwelele mu track abwelele ma senses ake. Mawanga omaliza ndokuti mwana wina aliyense amabadwa ndi potential and the potential ndi udindo wanu kuti mutani ionekere bwino. It's like luso lina lililonse mwana amene abadwira kaya kumuzi kaya kuti zimakhala zovuta kuti luso lija lituluke nde inyo mukhale environment yabwino yokuti mwana uja I think ngati zili nzeru ziseguke ngati uli mutu useguke ngati lili luso lionekere. It's not about being rich. Sikuti niyo mukhale ndi magali moto kaya mukhale ndi zindalama kuti mwana akhale ndi nzeru. No, there are a lot of children pale ana ambiri achoka mmatope kupita ku university kuja makaponderera ana kumala naye and zimachitika and most of the classes muzaone top performing students amakhala nokuti they are coming from average families komano akwakuza anaja mwa discipline neno kufikira tsiku lina pano pa Shamina Narrates mukhale tsiku lopambana and so mupange subscribe channel ichi. Osewala panga subscription inde izikhala a must. Osewala panga subscribe mutipangire like mupange share mupange comment komanso mwatumizira anzanu video mukhale tsiku lopambana. Bye bye.